Mei cjârs, volìnsi ben un cul altri, parcè che l'amôr al ven di Diu. Chel che al vûl ben al nas di Diu e al cognòs Diu. Chel che nol vûl ben nol à cognossût Diu, parcè che Diu al è amôr. In chist si è palesât l'amôr di Diu par nô. Diu al à mandât il so unic Fi tal mont par che nô o vessin le vite midiant di lui. In chist al sta l'amôr. No sin stâts nô a volê ben a Diu, ma al è lui che nus à volût ben a nô e al à mandât so Fi tant che vitime par parâ jù i nestris pecjâts. Mei cjârs, se Diu nus à volût ben, ancje nô o vin di volêsi ben un cul altri. Diu no lu à mai viodût nissun. Se si volìn ben un cul altri, Diu al reste in nô e il so amôr in nô al è rifinît. Di chist si ricognòs che nô o restìn in lui e lui in nô. Lui nus à regalât il so Spirt. E propit nô o vin viodût e o sin testemonis che il Pari al à mandât so Fi sicu Salvadôr dal mont. Se un al ricognòs che Gjesù al è il Fi di Diu, Diu al reste in lui e lui in Diu. Nô o vin ricognossût e crodût al amôr che Diu al à par nô. Diu al è amôr. Chel che al sta tal amôr al reste in Diu, e Diu al vîf in lui. Par chist, l'amôr al è rivât al colm in nô, parcè che o vin fiducie tal dì dal judizi. Parcè che come che al è lui, cussì o sin ancje nô in chist mont. Là che al è amôr, no 'nd è pôre, che anzit l'amôr al pare vie le pôre, parcè che le pôre e à colegance cul cjastic, e chel che al à pôre nol è rifinît tal amôr. Nô o volìn ben, parcè che lui nus à volût ben par prin. Se un al disès: «Jo i vuei ben a Diu», e al odeàs so fradi, al sarès un bausâr. Di fat, chel che no i vûl ben a so fradi che lu viôt, nol pò volê ben a Diu che no lu viôt. Chist al è il comandament che o vin di lui: chel che i vûl ben a Diu al à di volê ben ancje a so fradi. Chel che al crôt che Gjesù al è il Crist, al è nassût di Diu, e chel che i vûl ben a di chel che al à fat, i vûl ben ancje a di chel che al è stât fat di lui. Di chist o cognossìn di volêur ben ai fîs di Diu, se i volìn ben a Diu e o metìn in pratiche i soi comandaments. Parcè che l'amôr di Diu al sta dut achì, tal meti in pratiche i soi comandaments, e i soi comandaments no son cjalcjâts. Dut ce che al è nassût di Diu al vinç al mont. E chiste e je le vitorie che e à metût sot dai pîts al mont, le nestre fede. E cui isal che al vinç al mont, se no chel che al crôt che Gjesù al è il Fi di Diu? Lui al è chel che al è vignût cun aghe e cun sanc, Gjesù Crist. No dome cu le aghe, ma cu le aghe e cul sanc. E al è il Spirt che al fâs di testemoni, parcè che il Spirt al è le veretât. E son trê chei che fasin di testemoni: il Spirt, le aghe e il sanc, e chiscj trê e son dutun. Se o tignìn buine le testimoniance dai oms, le testimoniance di Diu e je ben plui grande, e le testimoniance di Diu e je chê che i à dade a so Fi. Chel che al crôt tal Fi di Diu al à chiste testimoniance dentri di se. Chel che no i crôt a Diu lu fâs passâ par bausâr, parcè che nol crôt a le testimoniance che Diu i à fate a so Fi. E le testimoniance e je chiste: Diu nus à dade le vite eterne, e chiste vite e je in so Fi. Chel che al à il Fi al à le vite, chel che nol à il Fi di Diu nol à le vite. Us ai scritis chistis robis par che o savês che o vês le vite eterne, vuatris che o crodês tal non dal Fi di Diu. Chiste e je le fiducie che o vin in lui. Dut ce che i domandìn segont il so volê, lui nus scolte. E se o savìn che lui nus scolte in ce che i domandìn, o savìn di vê za ce che i vin domandât. Se un al viôt so fradi a fâ un pecjât che nol mene a le muart, che al prei, e Diu i darà le vite. Si intint a di chei che fasin un pecjât che nol mene a le muart. Di fat, a 'nd è un pecjât che al mene a le muart. Par chist o dîs che no si à di preâ. Ogni tristerie e je pecjât, ma a 'nd è pecjâts che no menin a le muart. O savìn che chel che al è nassût di Diu nol pecje. Chel che al è nassût di Diu si ten vuardât e al trist no lu tocje. Nô o savìn che o sin di Diu, biel che al mont in tiar al è paronât dal trist. O savìn ancje che al Fi di Diu al è vignût e nus à dât al sintiment par cognossi al Diu vêr. E nô o sin tal Diu vêr e in so Fi Jesù Crist. Al è lui al vêr Diu e le vite eterne. Frututs, steit vuardâts dai idui.